Uutakkut tikipput Ilulissani 18. juli 1900-ni palasinngortitariarluni taavunngarput, taavalu sapaatip akunnera missingerlugu qaangiuttoq taavunga pillutik ajoqersuiartorlutik. Imaakkamiuna Kunuunnguakkut Knud Rasmussenikkut atuakkiorniarluni ilisimasassarsiornermi taaneqartartuni 1906-iminngaanniit 8-mut taavaniikkamik aallalermata ullorissap oqarfigisimagaa qaagu uagunnguaq aamma ajoqersuisussatsinnik nassitsiniarlik. Taava ukiut pingasut qaangiummata 1906-imi aallarnersimasoq Grønlands Kirkesag. Taanna Kunuunnguaq suleqatigalugu kalaallillu aamma nunatsinni pingaartumik peqatigiinniat pingaartumik arnartai mersornermik suillutik Danmarkimut nassiuttarlugu pasaareqarnerni aningaasanik katersillutik taamaalillutik privatimik aallartippoq naalagaaffimmit attorneqarani. Tassa imaappoq Kunuunnguup nammineq niuertutut taavani aallarnerpaa Petersuaq pisortaliullugu Peter Freuchen. Taamanikkut tikikkamik tuaviorlutik umiarsuaaqqap inuisa aallannginnerani illuliorput. Taavalu illuliaq ineriaannanngormat nappareerlugu piaraamikku. Taava aallartussanngormata unnuami sisamaata tallimaatalu akornanni aallartussaammata taarsinnguassanngimmallu. Taava unnukkut naalagiaqatigiipput. Tassalu Avanersuarmi naalagiarneq siullerpaaq. Aggustip sisamaani 1909. Taava naalagiaqataasimapput Avanersuarmiut naakkuisimanngikkaluarlutik. Taavalu naalagiartunik takusimanngikkaluarlutik. Imaluunniit soorlu pattattunilluunniit tusarsimanngikkaluarlutik. Pattagissamik aatsaat takornarlutik. Tassa tamakkua alutornartut peqataaffigilersimavaat taavalu ilikkariartulerlugit. Taava taamaalillutik Kuutakkut qimataapput aamma Avanersuarmiut taamanikkut suli ilisimaneqanngimmata aamma soorunami sungiunniartussaassavaat tamakkua inooqatigiinnerat eqqarsariartaasiit aammalu angalaartarnerat. Taamaattumik aamma piniartutut sungiusarsimagamik iluaqutigivarpaa taamatut angalaaqatigiuartarlugit pingaartumik taanna taarigaa ulloriaq assut iluaqutigisarsimagamikku assigiinngitsutigut. Oqaatsitigut assut iluaqutigisimavaa aamma. Tassa juullimi naalagiaqakkamik taamanikkut ulikkaavillugu illunnguartik ukua naamik assut alutorsarsimagamik kisianni naamik ilisimasaqaratik aatsaavissuaq juullimi inunngortumi tassa, tassani ima oqaluttuunneqaramik Kuutamminngaanniit assorsuaq nuannarisimavaa. Ino Kristiansenikkut erninilu assorsuaq iluaqutaasimapput tassani ajoqersuinikkut tassani kujalliit Avanersuarmiutoorlugu nigerliit. Tassa kujataata tungaanut nigerlerneq taasaramik nigermut qaninnerusut taavalu imaattoq avannaaniittut taasarlugit oqqorliit. Tassa taamaalilluni Inukkut pingaartumik Kangerlussuarmut nuukkaluarmata inoqarnerunera pissutigalugu taanna Ingelfjordbugtimi taaneqartartoq Qaanaap iluaniittoq. Tassani ajoqersuivik nuukkaluaramikku kisianni tassa angalaniarnermut akunnappallaaqimmat uteqqinnikuupput tassunga Pituffimmut taamanikkut Uummannamik taaneqartartoq. Tassa 1909-mi Gustav Olsen taavalu Sigmund Rosbach taakkua ajoqersuipput. Taava 1914-imi atuaasutut immaqa taasinnaavarput Inuk Kristiansen Knud Rasmussen peqatigalugu Avanersuarmut pisimagu. Tassa Knud Rasmussen ilisarisimasimavaa taavalu soqutigisimallugu Inuk Kristiansenip ajoqersuinermut peqataajumalluni. Taamaalilluni iluaqutaarsuataarsimavoq Avanersuarmi. Tassa ajoqersuiartortitsivik nuunneqarmat tassa Uummannaminngaanniit Kangerlussuarmut. Tassanngaanniit ajoqersuineq ingerlassimavaat taavalu ukiukkut qimussimik angalasarlutik, soorlu Inuk Kristiansenip oqaluttuarneratigut allaaserisami Peter Jensenip allaaserisimasaani Tassani qanoq pinertutigisimaneri malunnartarput. Aamma nulia Aani Sofia tassani suliniartuugama tamakku arnartaat suleqatigalugit ajoqersorlugillu namminerlu ilinniarfigalugit. Avanersuarmiut atisaalioriaatsinik tamakkuninnga suleqatigilluarsimapput. Tassalu naak nappaammik aallaqqaataani naalliuussimagaluarlutik ajoqinigut tamarmik. Taamaattoq anigorsimavaat. Kangerlussuarminngaanniit avunga Moriusap qanitaanut nuullernut naalagiartitsiartorsimavoq juullilersoq. Tassa taarsuaq issersuaq. Tamakkua aporfiginagit. Taavalu juulliara ullaanngortoq uterluni tikilluni aqqutaa imaannaanngitsoq. Aqqut allanngorartoq tassa siku allanngorartarami aamma Sarfap piliaani. Issersuup ataani, taarsuup ataani, ulloq unnuarlu assigiittut. Tassa ajoqersuiartortini taamannak ingerlatarisimavaat. Tassa ukiup ingerlaneranni soorunami suut tamaasa inoqarfiit aammami inukikkaluarluni siammasissorsuummata orninniartarnera ajornakusoortarsimagami aammalu namminneq kalaallit uagummi 1956-imi tikikkatta suli ilaquttariit marluk ukiut tamaasa nuuttartut. Naammattoorpagut. Taamaakkami aamma nuttartuarneq pissutigalugu inuuniassagunik allatut ajornarmat. Taamaakkami maani ullumikkut ajoqersuiniaraluarutta piuminarnersioqqajaqaagut immaqa assortortissagut suli amerlanerugaluarnersut. Kisianni inuit imannak ajornanngitsigilersimavoq. Imaaliallaannaraangatta maannakkut taama oqaannarta. Imaaliallaannaraangatta suna tamaat angusinnaallugu qanorlu iliuuseqarsinnaalluta. Kisianni tassa tamakku assigiinngitsut angalaartuarnerit inuujumalluni pinngortitamut akiuunnerit tamakkua pissutigalugit piniartut ataaseq ilaquttanilu kuisissimanngillat. Tassa taamanikkut 1930-minngaanniit oqaluffittaarnerani immaqa takusimassagaluarpaa kisianni tassa aasiit nuussimavoq ima Canada avannaanut ateqartoq Nukappiannguaq ilaquttanilu taavaniissimapput angalaqatigisarlugit taavani angalaqataasarluni periarluni 1933-mi utersimavoq. Imaluunniit 32-mi ukiakkuusimanerpa. 33-mi ukiakkuusimassaaq. Taava taamaalilluni Nukappiannguup ajoqersorneqarnini ingerlatilerpaa tamaanga periarami. Taava Jens Olsenip oqaluttuuppaanga Nukappiannguaq ukarniaqatiserisimallugit kuisinnissaa pillugu siunnersorniarlugu. Jens Olsenimut taasara Ivigara, tassa qilaatersorlutik ivertarsimagamik. Taavalu taamaalillutik Ivikkanik taanna Siorapaluk eqqaanut neqimut avataatungaanut ukarniaqatiserisimavaa. Tassa Jens Olsenip eqqartorpaa naammattoorsimallugu tassami ukalertarlutik neqimi ataaseq oqarsimapput. Kiamik taanna pisarissavaa, taava qimaasoq malillugu tappavunga pigami. Jens Olsen naammattoorsimariaramiuk pisarisimagamiuk. Pisariaramiuk alianaassuaq manna qaqqap ammut kussarnerata killingani issialluni alianaarsaartoq Nukappiannguup tikissimavaa aperalugu naak, aajuna. Pisarisimavoq tassami pisarigakku aajuna. Taava tamakkuninnga eqqartuereerlutik oqarfigisimavaa kuisinnissaani oqaloqatigilarusullugu kuisikkusussinnaagaluarpoq oqarpoq tassa kuisikkusukkaluarlunga akilinermiissimanera pissutigalugu malinnaalluarsimannginnama aatsaat maannakkut malinnaalluarama isumaqarpunga tassa kuiseriaannanngorlunga. Taava aalajangerpaa aprilimi maajip 20-ani poorskimi ukiut sisamat oqaluffik atortuaarlugu tassani kuisissasoq. Tassalu kalaallit inersimasut kingullerpaartaat. Taamaalilluni nunatsinni ajoqersuini tamakkerluni inerpoq Nukappiannguaq kuisimmat. Tassalu taamaalillutik Avanersuarmut Ajoqersuineq. Kalaaliinnavinnik sulisoqarsimavoq ukiuni hundredeni. Taamaallaat Lumholtzi kalaallisut aamma oqallorissinikoq taavaniinnikuuvoq ukiuni arfinilinniugunarpoq. Tassa qallunaartatuaavoq tassani sulisunik kisianni kalaallisut pikkorissorsuugami. Tassa nuannaralugulu eqqartortarpaat taavaniinneq. Sinneri tamarmik kalaaliinnaasimapput taamaalillunilu uagut qujassutissaqarput kalaallit namminneq takusitsimmata Guutamminngaanniit Ino Christiansenikkut Sakkimaakkut ikiorsiullugit periarlugit Jens Olseni Inukkut aamma Inuk suleqatigilluarsimavaa eqqaasarpaa Jens Olsen. Gustav Olsen 1909-mi tassa tikippoq, 21-llu tungaanut sulilluni. Taava 1922-mi Jens Olseni maani palasiulerpoq 1938 tungaanut. Kingorna 1938-mi 1944-mi Otto Sandgreen palasiuvoq. Taavalu 1944-mi 1945-mut Otto Rosing palasiulluni. 1946-mi 1959-imut Jokum Knudsen palasiulluni. Taavalu 1959-imi Christian Mørch palasiulluni. Kingorna Amandus Petrussen aamma palasiusimavoq allallu. Sivisumik sivikitsumillu palasiusarsimapput. Tassa aasaq kingulleq ajoqersuiartorneq Avanersuarmut aallarteqqaarnermini ukiuni hundredenngortorsiornissaanut qaaqqutippugut. Tassanilu ilaapput palasiusarsimasut. Uanga nammineq palasiussanngikkaluarpunga ajoqiusimavunga taavani, taavalu aamma provstiuninni taavani palaseqannginnerani ilaanni ukiumut arlaleriarlunga utertarpunga taavunga angalarfigiartorlugit. Taamaattumik ilanngussimavaannga qaaqqusinermut tassunga nalliuttorsiornissamut. Tassa imaakkami aqaguani taava nalliuttorsiorneq aallartipparput Thuletoqqami. Tuntasseertugaani maannakkut. Taava nalunaaqutaq ataaseq marluk naalagissappugut silami alianaatsorsuarmi assorsuaq alianaatsumik tassani Christian Mørch naalagiartitsisoq silami ilaarusuttut assigiinngitsut ilaasut aammalu imaat Avanersuarmi sulisut peqatigiiffianinngaanniit qullersaasut tamakkua ilagalugit naalagiaqatigiippugut alianaalluinnartumik. Aamma biskoppi ilaavoq soorunami nunatta biskoppia Sofiannguaq. Taava naalagiareeratta kaffisuuteriarsinnarluta iliveqarfiit pulaarpagut. Iliveqarfik nutaanngitsoq kingulliupparput nutaanerusoq siulliuteriarlugu taanna qaninnerummat angerlariartuutigaluta taanna nutaanngitsoq ornittussaagatsigu. Taavalu tassaniinitsinni naasortaliivugut. Tassaniikkami makkua iliveqarfimmi nutaami Qaavigarsuakkut nuliilu Jens Olsenikkut meeraat marlunnguit taavani toqusimagamik 1922-mi ima taavunga pinikuuvoq taavalu ukiualunni ukiut 16 taavaniilluni nuliilu apululu. Taava aamma Guutakkut nutaanngitsumik erneqarput iliveqartumik. Aamma taamanikkut suli taavunga pitsiaannarlutik napparsimarrattorsuullutik sumiunerput nukillaarnermik, tassa meerannguat aammalu taavunga ilagisimasaat taamanikkut Sakkimaat Rosbach, taakku aamma erninnguat aamma tassani iliveqarluni. Alianaatsumik killinnartumillu tassani tussiartarlutalu periarsinnarluta. Aamma pileriallaratsigu Ukaliannguup takulersimalluta ornilluta inuit akornanni tupigusuusaartoq soorlu oqassagaluartoq aamma illit ilaavit? Taavalu saamariarluta aqaguani marlunngornermi sisamaani ullaap tungaani Qaanaami pivugut. Unnukkullu nalliuttorsiorneqarpoq nerersuaqatigiinneqarluni timersortarfeerannguani. Tassa nerersuarpugut mamartorsuarnik kalaaliminernik, tassa qallunaatut suliat tuttut savallu. Taakkuninnga nerivugut viinilersuulluta inuulluataarluta nuanneqqinnaamik taavalu taarsinnguassanngimmat alianaarsariarluta erinarsoqattaartullu nuannersut ilagereerlugit taava angerlarpugut. Aqaguani nalliuttorsiorneq nanginneqarpoq biskoppi Sofiannguaq naaliartitsilluni ullaakkut qulinut. Taavalu palasit taakkuulluta ilagillu sinigisaat palasikkunninngaanniit Juaannakkunninngaanniit ingerlaarpugut oqaluffimmut alianaatsorsuarmi. Taavalu taamaalluta naaligiaqatigiippugut nalliuttorsiorneq malunnartillugu. Nuannivissumik tassani naalagiarluta anigatta. Taava Guutaap eqqaassutissaa oqaluffiup siataatungaaniittoq erngutaata naasortalerpaa Kransimi. Nuannerluinnartumik alianaatsorsuarmik silagissorsuarmik tassa taamaaliorpugut. Taavalu nalunaaqutaq ataaseq pavunga timmukarluta neriartorpugut kalaaliminertuulluta. Sukkuaqqat, kisseeqqat taamaanngilarli. Itersoqqanik pisarpaat qilalukkap ima, itiata eqqaatigut kipisat paperortai nutaanngiliartorlutik assigiinngitsut pingasut. Nutaanngitsorujussuaq ima, qorsorpalualaannguartoq mattaa tassani nutaannginnermut. Taavalu tassanngaanniit isuannimi taasarpaat tamakku, tassa imaappoq igunarnitsut. Taava taakkuninnga nerivugut mattattorlutalu nutaarsuarnik. Qallunaamerngit ippassaq nerisagut taakkua, taakku eqqaallattaanngilagulluunniit tassani iluarusunnersuarmik. Pilersaarusiorsimavarput nalliuttorsiornissaq hunnorujuliinissaq, qangali aallartissimavarput, taavalu isumarput malillugu ingerlasimavoq. Nalliussivarput taanna pingaartorsuaq ajoqersuiartortitsineq. Inuiaqatigiinnut pingaaruteqarsimaqisut arlalitsigut. Eqqaaginnarsinnaavarput nuutitaammata Uummannaminngaanniit nunaqavissut Pituffik sakkutooqarfittut pilersissagamikku, tassa 1953-imi. Takorloorsinnaavarput nukittoqutigisimassa-qigaat upperisartik annikilliornarsimassaqimmat nuna asasertik qimattariaqarlugu taama pineqarami allagullu nuuttariaqarlugu.